19-тәи ашәышықәса аҩбатәи азбжазы ҳтәыла аҭоурыхи аԥсабареи иазҿлымҳаз ауаа Аҟәа амузеи аиҿкаара хықәкыс ишьҭыхны, аҭоурыхтә культура иадҳәалоу аԥшаарақәа рымҩаԥгара хацдыркуеит. Уи иагьрылдыршоит. Аха 1877–78 шықәсқәа рзы аурыс-аҭырқәа еибашьраан аҭоурых археологиа, аетнографиа зкыз хәы змаӡамыз аԥшаарақәа ыӡуеит. Анаҩс 1915 шықәсазы агрономцәа, арҵаҩцәа уҳәа рыла еиҿкааз агәыԥ иабзоураны иалыршахеит еиуеиԥшым аматериалқәа ԥшааны аҳәынҭқарратә музеи аиҿкаара. Убасҟан амузеи еиҿкаан уада хәыҷык аҟны, уажәы аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ахьыҟоу ахыбраҿы. Анаҩс Аҟәатәи ақалақьтә усбарҭа иҟанаҵаз ацхыраарала иалыршахеит амузеи аҭыԥ ҿыц ахь аиагара. Абас ала, иахьатәи аҳәынҭқарратә музеи аартын шәышықәса раԥхьа, 1917 шықәсазы. Иахьа аҳәынҭқарратә музеи шәышықәса ахыҵра иазку аконференциаҿы ҳтәыла аҭоурых иҵауланы адырразы ицәырго аекспонатқәа, хәы змаӡам ԥшаарақәаны амузеи ишамоу дазааҭгылеит Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аԥсны Ахада иҳәеит, еиуеиԥшым иҭынчмыз аҭоурыхтә шықәсқәа амузеи анырра шарҭоз, аменьшевиктә Қырҭтәыла имҩаԥнагоз аполитика ҳтәыла аҭоурых ишаҿагылоз. Шәышықәса рыҩныҵҟа ҳмузеи иалшаз рацәоуп, ҳҭоурыхи ҳетнографиеи рзы ихадараз азҵаарақәа инарҵауланы рыҭҵаараҿы. Труды ҳәа амузеи иҭнажьуаз аизгақәа аашьҭыхны ҳнарыхәаԥшыргьы, еилыхха иаабоит, шаҟа имариамыз ҳҵарауаа рнапы злакыз хкы рацәала еилаз анаукатә проблемақәа. Амузеиқәа рҿы иҵәахуп, насгьы лабҿаба иубоит шәышықәсала еиқәырханы иааргаз аекспонатқәа. Амузеитә маҭәар лыԥшаахқәа еидырҳәалоит еиуеиԥшым аамҭақәа, ахҭысқәа, алшара ҳарҭоит урҭ реиҿырԥшрала ииашоу алкаақәа рыҟаҵарагьы. Ҳара ҳмилаҭтә ҳәынҭқарратә музеигьы иалшахьоу даараӡа ирацәоуп. Аԥсны Ахада адыга жәлар ҳамҭас ианаршьахьаз 15-тәи ашәышықәса иаҵанакуа аҟама аҳәынҭқарратә музеи ҳамҭас иаиҭеит. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Леонид Чамагәа иҳәеит, 100 000 инареиҳаны ҳҭоурых аазырԥшуа аусумҭақәа шцәырго амузеи аҿы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа Сириатәи аделегациа ҳамҭас ирҭахьаз аҟама адепутат аҳәынҭқарратә музеи аиҳабы инапы иаиркит. Амузеи акыр шықәсала ааԥсарада амаҵ азызуа аусзуҩцәа ирыбзоураны ҿыц игылоу абиԥарақәа ироуеит аҭагылазаашьа ҳажәлар знысыз аҭоурых хашҭра ақәымкәа аиқәырхаразы. Амузеи аусзуҩцәа зус иазҟазоу, зыжәлар, зыԥсадгьыл ржәытә, рҿатә еиқәырханы уаҵәтәи амш иахьызыгӡо, шәнапы злаку аус ахәашьара уадаҩуп. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аихьӡара дуқәа. Изнысыз амҩа шаҟа ихьанҭоу шәа шәаҟара издыруада? 77–78 шықәса рзыҳәан, 77-тәи ахҭысқәа рзыҳәан, уаанӡатәиқәа рзыҳәан, ҳаԥсуа музеи аҵарауаа амилаҭ хақәиҭратә қәԥараҿы иааныркылаз ароль, изҭагылаз аамҭа ҳгәалаҳмыршәар ҳиашахом. Ҳаԥсуа институти ҳаԥсуа музеи амилаҭ хақәиҭратә қәԥараҿы иааныркылаз ароль ҷыдала иалкааны аӡбахә ҳәалатәуп еснагь. Амузеи шәышықәса ахыҵра инақәыршәаны иҭыҵит афотосахьақәеи аҭоурыхтә ԥшаарақәеи рыла еиқәыршәоу ашәҟәы. Иара ҭыжьын Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынхахьчареи аминистрреи амузеи аусзуҩцәеи иҟарҵаз ацхыраарала. Убысҟак аџьабаа дуӡӡа адбалан иҟаҵоуп альбом шықәсык ала ашықәс инахыҳәҳәауа аколлектив, ҳмузеи аколлектив аус адызулаз, аџьабаа адызбалаз, иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәауеит. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа ласҳәоит Ельвира Анатоли-иԥҳа, аԥхьа аидеиа, альбом ҟаҳҵап ҳәа аидеиа ҳанеицәажәоз изҳәаз лалоуп. Инагоу альбом ҭыҵит ҳәа сгәы иаанагауеит, аԥхьаҩцәагьы, ахәаԥшцәагьы, ҳколлективгьы, ҳаиҳабацәагьы зегьы иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәауеит. Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Сарлиаԥҳа илҳәеит, амузеи аҿиареи аизҳареи рзы еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа шеиҿкааз. Аԥсни Урыстәылеи ркультура министррақәа русеицура иалҵшәаны, 2017 шықәсазы раԥхьаӡа акәны аҳәынҭқарратә музеи алахәын Москва иеиҿкааз «Интермузей» ҳәа хьӡыс измаз адунеи зегьтәи афестиваль. Аринахысгьы ҳусеицура иацҵахоит, лҳәеит аминистр. Дениза Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.